tala falava nei fo ia uli Samoa o le whaapoponga o tala alo le tio Polenisia. Ua amata ona toe mango le taulanga ai o whanua o ainga I upolu sa a fia I lolonga o le mamafa o timunga mai le pole so sa ma timu mamafa whaawa uli o le asungafua lua tasi o Aparila o aso malo lo le e seta. O moli mawina fo ile toe mātu tu o ta whenga ile awala fo watu I tiavi si umu. Lea na ilonga o na tafia le ili tanu o le nava enga o le awala ina ua maua mai e timunga e le I whaataa ina lava. O le awala kolosi le isi umu o sa tāpenanga mai o le taimi o le whainga malo le HRPP le luafes fuluwalu ma whaawau mai ai lava fuafuanga I vaenga e tele mo le fausia I asaonga le mu le awala lea. Mataunu umayai ili taita inga al whainga malo le fas ili lua olua tasi malato whaawau mayai. La sanga e pei o le whaatala noanga ma ainga e ana whanua ma mea tō tino e ono a fia le awala o ngā luenga wha al whanua I lona vaenga longa lua o le poloketi lea. Ma whaasolo ane ai ina amata ngā luenga mai le lua o lua tolu mai sa fuafua e o ane I le taimi o le fono tele malo au whaatasi le chakom ua mawhai o na maea. Peita ia le itupu e ui ina sa whaawau lava o na saunga le mu mō wheo I ngā taawale lau tele. Ai o le toe maua mai e timunga I le whai ungo le vai aso ma whaawawa tuai e o I le aso lulu o le vai aso nei e pe o na taua e le ofisa va ai tau. Wa fesilingi ai nei le la asanga ua o iai ngā ruenga o lea mga ala tuli tele e tu lisi ma le atunuu ona o le puupu. O le awala le na mōli mawai le pāle mia taluai tu le epasa I lele malia le ngaoi. Saulua ai Tala Fou tupe ai ale malo Samoa. Mai le fale tupe o le lalulangi e whau wai le awala lea. I le awhiva se lau fitu wha. Ai mai ane I le awhiva se lau fitu ono. Taimi le nā o avea tu le epa ma ofisa senior o mtanga ruenga o tupe. Sa fau le avea I o Samoa ma tō tino o le World Bank Group. Ma toe whaale le iai I le vai tau o luafe sfulwha. I le tau o lo longa o le awhiva se lau valuiva. Maua mai ai e le whao ofa le awhiva se lau iwa sfulu. Le whao veo le awhiva se lau iwa tasi. Ma whao lin ma eveni ma isi mulmuliane. O fuafuanga whaale leina mai tau ngā mangongo I le manga tolu isi umu. Sai ai foi wha atua tuai. Ona o le fuaina o tua oi o le awala. Ma whanua umia sa oloto na fia yati na el malo sa ta tau foi o na au fiai I le tau ato o poloketi lea. I le lipoti mo le Samoa Central Island Road Upgrade Project I lona vaenga lua o whaamawina e 5 miliona lua salau no lua fe valu salau tala na whaamaunia e le talo le tupe whaasoso lua o lua ta silua o lua lua e totongi ai whanua o ainga o whaatoanga ma mea tō tino a inga lea na awhia I le vaenga lua le ploketi lea mai tiavi I si umu e au fia I mali tolu 10% mo nisi vaenga ele I fuafuaina. O le kampania le malo saina le China Civil Engineering Construction Corporation na ave iai ele whainga malo le FAS le whainga o le awala I le lua tau sanga taluai I le tau e se 5 miliona tala e pe ona whaailoa e le fionga le palemia fia me na omi mata afa le whaamao ni ai le kapeneta o le nā taimi I le umai o tāpenanga māsani ai. Taimi nei ua whaawawa lava ona tuli e ta vale vaenga lau le lei o le awala. E sefe masaonga le muai o lato sa I vaenga o le awala tu lei tiavi si umu. Inisi o tala wa tu uai le malo e le taitai o le kalesia katoliko Roma I le lalolangi Pope Francis I le valus fulu valuai o tausanga o lona soifua. Ilana mavaenga wailunga so ta inga televa vave o lo momoli ai o na alofa I tangata malava na alofa ia te ia. A o iai le tau o fiafi o na taimi wha alasoi fuanga nei. Ai ua mausali o na wha moemoenga I le olai wha mavau. O na mo onga malona oli sanga tu mau. Po le whanua e teu malango mawailo na tino. Ia vatu e le atua le tau e whetaui mo la tau na alofa ia te ia. Ma wha awau ona o la tau tatalo mo ia. I ona puapua ngā mulimuli a o ilunga o le neifunga ele wa ia ofo atu I le atua mo le file mu o le lalolangi ma ona tangata. Ele tasi pe lua maliu o le whai unga umi o le vai aso mo le aso whamanatu o le maliu o Yesu Keriso. O lo sa ilia fo i leo le mafua anga o le maliu lava o se teine iai mana o ngā tū mau mai le fio anga o sale moa.
O lo masalomia ai lona ia lava tuangane. O le tala mai le tātou paanga e latalata le ainga na tupu e le whaale tonu. O le sto na i lea na mo le mawina ne ai lea whaalavelave e matautia ilo lātou pitonu. O se whaalavelave whainga tātele o na whaamatala o na o le onga o whaamatalanga ma le whaatinonga o le whaoina o le maliu i le awhawhine. I le ele o se isi na whaia o lona ia lava tau a inga e peo na maa salomia maa tangia i lana whaamatalanga o se malo si anga mai whafo atu na whaatonuina o ia. O le awhawhine i aimana o ngā whaapitoa o mō le mawina o le pele a lona a inga i uso o maona tuangane. Sa ave whaata ele tulau ai mulimuliane o i inana wha o Sofia i le whaale tonu. O toi whaamanatu mai ele saunua ngā le tina i a sia whike au le whaamsinonga. Ina ua ia tau i le whaamsinonga lona whaatinonga o le osa whainga o lana wo teine lena maliu i lona whale. O le te volo na whaososo i a te i e whaatino le whaalavelave. O le tu ainga o whaamtalanga fo ile nā lea e a tangia mai i le maliu whaafua se i ai o le tua fine o le lii o lo tua ia nei i le whaale tonu lea mai sale i moa i le asato nai mai o lo tau fiai e leo lea ata lii e luas fulfata usanga. Inisi o tala, o lo maua lunga le masalo i tau ainga o le alo whaasino le fio anga toa mua. Ina ua maua tala o le maliu whaafua se i ai o ia i le sana te nei. O se pe le yo na ainga, ai o tau ainga, o le tamatala vau. O le alo lea mai toa mua, sa nofa mahosi lana tau tua, i le ainga o lona toa lua i ala mutu i sa le moa. Peitai, o le tala mai le sosu e ngā leo, na o atu i ai e mau atu le ali i e whaafolinga na pule e sea lona soifua. Mai ua whaia ne iai sosu e ngā talu o fōlinga wa aia o le maliu whaafo sei. O le tamalea e whaafainga tau na tali tonuina o ia lavana whaatupuina lea ngā oioinga na mau atu ai. O le pule e sea o se soifua o se ngā oioinga e whaingo fia i leo o na o lātou mata i tū. Le māfua anga o se maliu o le wāfia. Peitai, o tau fia i le tino maliu o le tamai lalo le vainga leo a o whaia i aia lātou sosu e ngai le māfua anga o le maliu. O le whaamtalanga mai lona a ingai toa mua, o se tamā e whaamaoni, o se uso foi e alofa, mangalue, matausi a inga, peitai. E iai lava taimi sa ia sa wai lona a ingai toa mua maatangia, le wha atu i lana whai ngā wā, ona o le aia a ina e isi tangata, o le tau wati na e ina o le laurunga lii, ma le la a inga i ala mutu i sa le moa. Wai lima nei o leo le fo imta upu mo lātou susu e ngā masani. Ai o whamtalanga la tamai winga lolo wao le tau numero 5 mo le whanua o Samoa. O whamawina le ofisa o ai tau i le tau le 5 i le tai awana leila. O se vaenga tele o ao matimunga lo mata i tu whaatupula ia i saute i sifo e pei o na whamawina mai i ata satelite o le tai au. O ia tu langa e afua mai se vaenga o peau mama o le ea o lo ota oto ilunga e o Samoa. Ai mo le soe ufitia se vaenga o le langi au. Matimu e to uluwa maa solo ai e ono mamafa ai pupu ufa apea na i wila mo faititili. Olo maulunga i pea le awanoa e tupu ai lolo ngai vaitafe uma fa apea no fuanga e afia ngō fie i le so. O nei winga lolo wao le tau e ono anga i mātu i se sae i le afiafi o le solulu o muamua o afianga e ono alia e mai. E mamafa timu, pua oa, ma se e awalai no fuanga mawalunga mai lolo vaia no fuanga i tafaala. E ono iai ele solo lo longa i vaitafe ma no fuanga e afia ngō fie. E whata utau savili i nisi o taimiti munga. Tala nao nei tu la mai lau le tio Polinisia.